Sunu, wetin dey happen? I pledge to Nigeria, my country, to be faithful, loyal, and honest, and to serve Nigeria with all my strength. Na so e suppose to be. Citizens of the Federal Republic of Nigeria, anywhere you dey for Nigeria and outside Nigeria, you dey for Edo, you dey for Delta, you dey for Bayelsa, you dey for Lagos, you dey for Borno, you dey for Sokoto, you dey for Kebbi, you dey for Nasarawa. You wey dey watch us now on top ITV now, you don know wetin don happen for that your area today. You wey dey watch us now on top ITV for Wasunu, you know wetin don happen for your location. But when there is life, there is hope. If na democracy for the people and by the people and for the government, na im mean say citizens of the Federal Republic of Nigeria, dem go dey talk put for matter wey be say dey happen for their constituency, for their location and for their area. But me myself now, hey, things don dey happen. I don dey enter area to area, location to location to know wetin dey happen to citizens of the Federal Republic of Nigeria. But now, I dey for Ikpoba Awka local government for Edo State. I dey for Oka 3. Some people dey call am Oka Bay, but I dey for Akugbe Street. The landlord and landladies and the tenant wey dey for this Akugbe Street, they say they don tire. They don talk, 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 talk. They don even do wetin the oyibo dey call self community effort. Like this caterpillar now, na the community be dey rent am, but the thing don knock for here. E don knock for here now. But why we come here be say we wan come look wetin dey really dey happen. According to the information wey they don tell us, they say this Akugbe Street wey I dey for Oka 3 so, you fit pass here go come out for bypass. From that bypass, you go enter Utesi, enter like some kind of new company. But if government, NDDC, and ESOPADEC, they come to this Oka 3, but we wan first thank ESOPADEC and NDDC, led by His Excellency, the Executive Governor of Edo State, for the kind work wey they dey work. And we wan still use this medium now, congratulate our former deputy governor of Edo State, Honorable Pius Egberame Odubu, who is now the chairman of NDDC of the Federal Republic of Nigeria. As far as you don get this position now, there are some area, as you dey visit other states, you still visit this your constituency. Osunu, wetin dey happen? And outside Nigeria, we wan thank everybody for the time be say na to dey watch us on top ITV. The truth of the matter be say, you wey dey watch us now, you know wetin dey happen for your area and for your location. E good make you know wetin dey happen for your location. As I dey talk to you now, I dey for Oka 3 for Ikpoba Awka local government area of Edo State. Oga, wetin dey happen for here? But when there is life, there is hope. How your body and the family? I dey fine. Thank you very much. I thank you for coming to our aid. Say e no dey easy for you to leave your office, make you come help us. And I wan thank the governor for wetin he dey do for Edo State. All those dividend of democracy wey the other people dey benefit, we wan make e extend am to our place. But Osunu, na him dey my back so, when you dey see so, no leg, na manage, na we wan pass here, na motor no dey pass am, wheelbarrow no dey pass am, bicycle no dey pass this place for over 5 years now. We don talk, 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 nobody listen to us. Na im make us cry to you, make you help us cry to government, make dem come help us. Oga, wetin be the challenge? The road na, the road no good. You see am na, the road, nobody dey pass am na. Many villages na im this road lead to the bypass where you get this Chinese company, Ogwa. Across again, now you know the bypass, this road lead to Wisa and the rest. Even na this road, na im Brigadier General Ogbemudia take run comot for Benin when Biafra enter Benin, Midwest that time. Na here im go, then e stay for Wisa. From Wisa, na e come disguise, take comot go Lagos before e come back to Midwest, come become governor. And he promise that time say he go do this road, but we no come know wetin happen. Okay, the landlord and landladies wey dey this, because government no go fit do it, but una don do una own as community effort to take help the matter. E dey Benin parable say when cry reach pass fowl, the owner go follow am cry. We don tire, we don contribute money, do grading, do, you no see grader wey swear for the beginning there. Na we rent am, na make e grade the road. We tire, we don spend so much. Government, please come and help us. Edo PADEC dey there, ESOPADEC, NDDC dey there, all of them dey there, state government dey there, federal government dey there, make una come help us. Because this na exit route. You can take here to Sapele Road, you can take here to Abraka Road. Okay, okay. Wait, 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 wait. Where you dey go? Where you dey come from? Eh? erosion, erosion no carry our. Make this my pepper dem shoe no come spoil for this, make e no come spoil for here o. Wetin concern you from this matter? Wetin concern you? Ah, see my house now. That rain don drive me for, e no dey before o. As you just see me, now you tear wrapper. Now I tear wrapper, say make I run come meet una, abeg, make una help us for this our road. Make dem come do our road for us, abeg, make abeg. Make we no be tenant again. Na that door we be for. Go, I no get property again, you know. I no get property for my house again. Eh? Come see our house, no property, I no get property. Rain don carry our house finish. Abeg, make una come help us for do the. Wetin dem dey call this your street? Akugbe. Old road. Where I go fit pass here go? You no fit pass am o. Eh? You go pass am, go reach Old Road. This one dey call Old Road, Oka School. Eh? But nowhere to pass. No road. So I no go fit pass here now? No, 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 no road. But you dey get light for the area? No, we no dey see light o. I no ask you, me and you dey quarrel, eh? No, we no dey see light. Na inside darkness o. This side be like village. Na village we dey so. Eh? Oga, enter this potopoto and make I see whether you go fit waka. Waka now, you dey hold leg, you dey hold motor. You no know where you dey go. No be you be keke person? Eh? Na me now. You let us work, and we dey pay tax for government every day. Eh? And the road, e no good o. So those people wey carry balance and carry now? No way o. Eh? Una go collect am for their hand o. Eh? Poverty dey come o. Wetin dem need to do for this road? Na to repair am now. No be to collect money chop. Na so you wan take talk to the governor? Yes. If you know say I challenge am, me do that work, I no go challenge am again. Make dem come here. Yes. I be blessed na because you dey pay to Edo State government. In fact, yes, yes. Make I show you my ticket. You get ticket? Come and show you. Na me dey talk to like that o. No be another person. Make we go see your ticket. You come now. Today o. Eh? Make we go see your ticket. Oga, come. Show me your ticket. Oga, I go show you my ticket. Oga, how much be this? 300 naira. 300 naira. Every day. Every day. Calculate am, one keke times. Every day. Every day. You no dey quarrel. Na so. Oga, you no know wetin I dey talk o. 300 naira every month, then times like 10 keke every month times a year. Now you take dey pass this road. We fit pass am again? Customer free come out again? Balance and carry, no way o. Small thing we dey see for this area. So if I with my Venza, I no fit come block you? I tell you, no way for this area, no way. Right from the beginning to no way for this area, Wasunu. No light, no way, no means of transportation for here, no road. Erosion dey disturb everybody for the area. No way for this area, Wasunu. I'm so happy. I dey very happy say una come this area today. I'm so happy. For this Akugbe Street? Nothing dey happen for this Akugbe Street. Even for us to come outside, the rain dey fall, na problem. Eh? Even if you get your motor to come outside, na problem. So if I wan come carry you? Even keke to pass the area na problem. Nothing dey happen. Even if you wan use leg take pass, na so we dey wait make one person pass before you pass. No way for this area. But if I wan come carry you go party now? Wasunu, I dey tell you the truth. Nothing, you no fit. No way. No way. Even if the aeroplane dey come, even na air the aeroplane go stand, I use rope come take meet you. No way. No way for this area. I wan drink cold water. Ah, water? Light? Leave NEPA. Shey na BEDC dem call them. BEDC na nonsense. I wan drink cold water. No level. Even who get gen sef, you no know how much of fuel na. No way for nothing, nothing dey happen for here o. Cold water na problem. If you even get borehole to even pump water na problem. If dem even bring the light na low current. So, no be small thing we dey see. But local government chairman, the worst. They have never grade our road one day. Okay, wetin the landlord and landladies of this street dey do? Wait, wait, we dey try by ourselves, dey manage, dey take hand, dey do am by ourselves. Every time, even the community to people, the street people don tire. Donating money, even if talk quarrel between me and you wey be landlord, to do road, grading the road every 6 months. We are tired. I'm begging you, if you can fit, tell the governor or the NDDC or oil and gas to help us and grade the road, even to the north side. We need ordinary grading so that people, if you see, school never start now. Many times, this is my house here, where I dey veranda. Children go fall inside potopoto, I go come carry them, bath them before they will go school. Some no go wear socks, some no go wear bata go school again. I will just try look at the school here. I will manage, tell them, go meet the headmistress or the headmaster, say, "Abeg, manage am. E fall for water, that's why I no wear socks." So they will comply with me. See the road now, right from Oka Market that way. They never one day for 10 years. Me, I don stay this my house for 15 years now. They never grade this road one day. Na only we wey be the landlord, then they try. Now we don turn to quarrel between me and you now as a landlord. Say, "I don try to spend money." The other one say he don try to spend money. Why do we have local government? Why do we have Okay, this, where I go fit pass here enter? Where I go fit pass here go come out? My brother, you can take anywhere. E no dey like that. Say anywhere. If I pass this road now, where I go come out? Eh? The road lead from Oka 3 to Utesi. Even when you reach Utesi, you can divert to Sapele Road, Oka and others. Even divert, you come out for Obage Road, for Benin Abraka Road. Abeg o, no, abeg, take it with me. I wan use this evening your call on the local government chairman, grading Akugbe Street for Oka 3. If na grade, make e come still grade am. Even na grading so that you can let us pass for the rain season and dry season. But we are still begging if they can tar it for us o. We no dey forbid, believe say my wife will not you me. We no dey forbid say they tar for us. But we need common grading now for every. Look at Keke now, look at. Hey, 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 hey. Sister, well done o. How the family now? We dey fine. How this road be now? The road no good. Since when I park come, I dey regret wetin I come do for this side. Yes o, road wey person wan pass go house, e go be like say na another, na village. E no good. Na town we dey. As this road long reach sef, The street long well well. From here go reach Old Oka Market, na straight road na. So if government wan help us, make dem help us, because all those small small road wey dem dey do for police station road, Erejawa side, this road long pass am. So make dem help us, abeg, make dem help us. E good make dem help us, because na general road. No vex, I see cold water buy for this area. Where you wan see cold water? We no get light o. They carry our transformer so for almost 1 year now. We no get light. But you wey dey watch us now, you know wetin dey happen for your area, for your location. You know say na rainy season now we take dey know place wey don bad. Dry season now, people go dey pass am piom piom piom. But I dey for Oka 3, for Ikpoba Awka. You wey dey watch us now, I go soon come your area. You wey dey watch me now, I dey come your location. How far? So this na the Akugbe Street wey dey for Oka 3 for Ikpoba Awka local government. And the landlord and landladies wey dey for this location, they dey use this medium to beg Edo State government, EDSOGPADEC and NDDC, make dem come this area. Say this Akugbe Street now, like oil now, be like, come. Hope now. Eh? The people say make I no enter there, but e be like say dem dey train fish here, abi na? So na Akugbe Street be this. Amen. Amen. Hey! In case you dey anywhere for the world, you no dey hear this language wey this mama dey speak. Na Benin she dey speak. She dey talk say anytime the rain fall and e gather for this area, e say the rain dey enter, the water dey enter everywhere. E say you see all this foam now, na water. Na water na im enter am. Dey enter house. Wati do na wetin dem dey call this street? Akugbe, Akugbe Street. Akugbe. 85 Akugbe Street. No problem, no problem. For Ikpoba Awka, for wetin dey sunu for this your area now? This my area, the road called Akugbe is very, very bad now. Every dry season, leg no dey pass am. Talk less motor go pass am. Right from here to Utesi, many community dey, Useni, Ogwa, Egun, Ugusan, Utesi, dem dey there. Dem no dey take leg pass the road again. The primary school wey dey here, Oka Primary School, Akugbe Primary School, Oka Secondary School, all the village I'm mentioning now, na the school dem dey attend. So no way. We are now calling on government make dem come help us to see that the road is motorable. Yes, na if I go outside na rain go enter our compound. I go dey shout, dem go dey help us dey pass something. My oga na e no dey see person. Even though water enter, e no go know. If me just dey come from market, I go dey shout. People come rush come. See this house now, people no dey again. What the house? Go see am. Water don carry am. Water don full everywhere. No road to pass. No road to trade. Except if I go market. Na im concern me for this matter. So for here, all year dey. Oh, e go just full. E go enter house. We go dey pack water come out for inside house. I go dey shout, make una come o, rain don enter my house o. Na im be my hope for inside. Abeg, I dey beg government make e help us tie this road, make we still dey see road dey pass. If the student dey come na Akugbe Primary School, dem no go see road, some go fall inside. I go run come out, I go carry am. Na im be our beg wey we just dey beg government make e help us. This, well, see the caterpillar now. We carry am take repair this road. Na rain na e cause am. The road no good. Then e come spoil. We no come see money take repair am. Na you come leave am for here. Since then, almost about 4 months now, na this caterpillar dey here. This caterpillar na take spoil here? Yes. Just dey here. Na im. So wetin be the challenge una dey get for this road, and where I go pass this road go? If we just pass here, we go come out for Utesi, Ogua, go come out. Well, many many company dey that side wey this road dey go. If we just pass am straight, if you see the other place, we go reach that side just now. If you see am, na we just spoil anyhow. Don waka, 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 waka. You see, as you can see, What's new for this road? Yes, this is the Enogie of Ogua, His Royal Highness Ogesobo Akagunwe, the Enogie of Ogua village in the Ikpoba Okha local government area of Edo State. Thank you very much. Thank you very much for coming here. You see, I know the state government is not aware of this, our predicament. This road, for years, over the years, this is the road wey we dey pass from Gudi Gudi Junction at Upper Sakumba here, through this place to Utesi and Usande and other communities. But today now, we are suffering. The road no good. I am begging the government. I know it's our talking to government. We can see governor. I know he can do it. So we are begging him and his cabinet to do this, to rescue us. Because if this road is done and they do this road for us, we know say all this farm produce, the economic activities go come up again for us. So it's just less than 5 kilometer stretch of road. I know government dey do work here and there. I dey wonder how they take the money wey they take do am. I begin dey wonder. Na magic governor, as you see am. So I am begging the governor and the entire his cabinet to help us for this road, because we are suffering. We are suffering. Wetin dem dey call this your road? This from Akugbe Road from Oka to this place. Now this is Oka Utesi Road. You see, so we lack good road. No good road. No good road. As you can see, the road is so bad. We cannot. It's not passable. We cannot pass it now. You talk just now say e pass 3 kilometer. Yes, it's about 4 or 5 kilometer stretch of road. So if the government help us, we will be very happy. This road, wetin wan happen? Ah, we go happy o. Next election wey dey come, our people go voice and mass. People wey dey far and near, they go vote am. Na our oga, na our governor. If Obaseki do this road, Aka. Osunu, wetin dey happen? Yeah, come. Come to me. I pledge to Nigeria, my country, to be faithful, loyal, and honest, and to serve Nigeria with all my strength. Na so e suppose to be. Citizens of the Federal Republic of Nigeria, anywhere you dey for Nigeria and outside Nigeria, When there is life, there is hope. You go dey ask me now where I dey. So things dey happen o. But you wey dey watch us now, you know wetin dey happen for your location, for your area. This compound wey I dey so, na Edo State I dey now. And I dey for Ikpoba Akha. And this na Ministry of Niger Delta Housing Scheme. All this house, dem be build am o, make Nigerians wey no get house, make dem fit dey stay inside here. But for over 3, 4, 5 years now, na so the place be. But make we check am. This na the security post. Now, the information be say vandals don enter here. Dem don vandalize most of the things. See as the compound be now. Ministry of Niger Delta. Hey, hey. Things dey happen o. Come, come, come. Shey see houses. Yeah. You see am? Ministry of Niger Delta. All the house, make sure that make federal government, Minister of Housing, make you know now. But for Edo State now, dey so, and this na wetin federal government be build so that people wey no get house, dem go see the house stay. Chai! Na wa! Things dey happen. And dem be tie the road o. Dem be tie am. Dem be tie am. See am, dem don build house finish. People now, see am, people don dey come here. All the wires, dem don dey remove am. Houses now, people don dey vandalize am. Chai! See gutter. Fine house like this. See dey go. Ah, ah. Hey! No, federal government, no, Ministry of Niger Delta, we no fit forget this kind thing now. I dey for Ikpoba Akha, for Edo State, South South Nigeria. This na project wey Ministry of Niger Delta be dey build o, for Nigerians wey no get house, for house matter, but grass and everything don take over. Anybody dey this compound? Is there anybody in this compound? Come, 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 come. Chai. Me somebody, me. Hey! All this project so, na Ministry of Niger Delta Housing Scheme project. Dem don do am finish, nobody dey. See the zinc don dey pull. Armed robber don pull all the wire, everything. Hey! I pledge to Nigeria, my country, hey, to be faithful, loyal and honest, and to serve Nigeria with all my strength. Na so e suppose to be. Anybody dey for the compound? Ah, ah, everywhere silent. See houses. No, see houses now. See better roof. See houses. Hi. Hi. And then, see, dem tie the place o, and nobody dey. Anybody dey for this compound? I don dey fear o. My mate, I don dey fear o. But we don see am say maintenance culture na one of our biggest challenge for Nigeria. How federal government go use Nigeria money, Ministry of Niger Delta, we go build this kind houses for this big compound. See, nobody dey inside. 1 year, 2 years, 3 years, 4 years, 5 years. Who know whether kidnapper now dey inside here? Dem fit kidnap person, come hide am inside here. See houses now. No, somebody like me now. No, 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 no. Somebody like me now no suppose get one of these houses for this country, Nigeria. One, two, three, four. All this na fine, fine duplex. You no dey see am, cameraman? Fine, fine duplex. Chey. Come, come. Chey. Follow me, come, come. You go dey wonder wetin dey happen. I dey this big, na big compound, the Ministry of Niger Delta Housing Scheme for Edo State, for Ikpoba Akha, near Ogwa. Ah, see houses o. Nigerians dey look for house to stay. Nigerians dey look for house to stay. See houses dey waste for inside bush. Anybody in this compound? People are wicked. So we don show am now. Na im be our work. So, dem don dey spoil. If to say I fit enter inside there now, hey, how I go take enter? Grass don take over. Ministry of Niger Delta housing scheme project. Hey! Osunu na? Oga, we dey come. Suffering wan hold here. Hey! Hey! I pledge to Nigeria, my country, to be faithful, loyal, and honest, and to serve Nigeria with all my strength. Na so e suppose to be. All these houses na Ministry of Niger Delta housing scheme. Federal government na dem dey build am for Nigerians wey no get house, but see as e be, grass don take over. Wetin dey happen? Wetin dey worry us for this country? Fine house o. Anybody dey here? Come, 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 come follow me. Anybody dey here? Chey! Chey! Video inside. Chey! When me dey look for house, Nigerians dey look for house. Millions of Nigerians no get house to stay. But in case you dey wonder where I dey, I dey for South South Nigeria, and I dey for Edo State. All these houses, this kind houses wey full this compound so, Ministry of Niger Delta. This na the housing scheme. Nobody dey inside. If e be say armed robber and kidnapper, dem dey stay inside this big compound. Nobody, nobody dey here. But why we be like this for this country, Nigeria? Hey! Na so this project go rotten for here. This project, ah! People are wicked. Let's go. Let's go. Na wa for Nigeria. But things dey happen, I dey come your location or dey come your area to know wetin dey sunu, to know wetin dey happen. I thank una. Watch me on top GOtv for channel 107. DStv nko, StarTimes channel 130. But those of una wey dey watch me for Facebook, YouTube, I thank you. Things dey happen. Hi! This na the security post. No security. Nobody dey look this compound. They don vandalize am now. They don collect everything now. The toilet, the water system, they don collect everything. Come, they don pull all the wire. Come now, make e no be like say they don pull all the wire. They don pull all the wire. See am. Things dey happen o. They don pull all the wire. Even the toilet, they don remove all. Osunu, wetin dey happen? We no dey get water. There is no light. Osunu, wetin dey happen?